Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, kestion anonim. Mo ser pe anvi met hijab e li kontan pou met hijab, me so misie pa kontan. Ki ou ena pou dir lor la? Sa ki nou ena pou dir lor la, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Wa qul lil mu'minati yudnina alayhinna min jalabibihin." Dir bann ki ena iman parmi bann madam, ki zot met zot jilbab lor zot. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Al mar'atu awra." Enn madam, li bizin kouver konpletman. Alor, sa se nou repons, sa ki Allah finn dir, sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Alor, sa ki ou ser bizin fer, toudabor, li bizin met so misie asize, fer li konpran. Parfwa, enn dimoun, se par mank de konesans, petet li pa kone sipa ki kalite obligatwar sa jilbab la, petet li pa kone sipa ki dan Lislam, bizin kouver dan sa fason la. Alor donk, ou fer ou ser asize ek so misie, zot konpran, zot fini met tou kler, lerla li pran so desizion. So desizion se kwa? Se ke Allah bizin pas avan so misie. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "La ta'ata li makhlouqin fi ma'siyatil khaliq." Pena lobeisans a enn kreatir si ladan ena dezobeisans Allah. Kan ou ser inn fini fer so misie konpran, misie la inn konpran, alhamdulillah, si misie la pa'nn konpran, li bizin asim so responsabilite, li ou ser. Parski demin kan li pou al kot Allah, li pou rann so kont li sa ki li finn fer. Se pa so misie ki pou rann so kont. Demin, si li pou gagn pinision, se li ki pou gagn pinision. Alor, li bizin obeir Allah, fer so misie konpran e answit obeir Allah. Deziem kestion, kestion de la par de, pardon, de nou frer Fahim D. Salam alaikum, konsernan roza Ashura, eski li obligatwar? Non, li pa obligatwar, se enn sunna ki tre rekomande. E eski bizin gard de roza, le 9, le 10, oubien selman le 10 selman, le zour de Ashura? Roza Ashura, se enn roza tre inportan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ahsibuhu yukaffiru as-sanata allati qablahu." Vedir Rasoulullah sallam dir, sa li efas bann ti pese de lane avan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti gard sa roza la kan li ti vinn Madina, li ti trouv bann Zwif pe gard roza sa zour la. E kan li'nn al kone, bann Zwif finn dir, se zour kot Allah finn liber nou depi lesklavaz de Faraon. Alor, an sign de rekonesans, alor, zot finn gard sa roza la. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Nahnu ahaqqu bi Mousa minkum." Si akoz enn rekonesans, e answit akoz Mousa alayhi salam, atraver Mousa, par lord Allah finn liber zot kont Faraon, alor, "Nahnu ahaqqu bi Mousa minkum." Nou ena plis drwa lor Mousa ki zot. Alor nou, nou osi nou pou garde, nou pou gard sa zour la, me selman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, si Allah gard mwa lane prosenn, mo pou gard le 9 osi. Alor donk, roza Ashura, nou kapav gard selman le 10, nou kapav gard le 9, le 10, nou kapav gard le 10, le 11, nou kapav gard 9, 10, 11. Tou sa bann kiksoz la permisib, me selman li pa obligatwar. Li bon ki nou gard li, li tre inportan. Me osi inportan osi pou nou konpran, roza dan lemwa de Muharram, li pa zis sa 9, 10, 11. Maximum roza ki nou kapav garde dan sa mwa la, li inportan. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard boukou roza dan sa mwa de Muharram. Kestion swivant. Kestion nimero 3. Kestion de la par de nou frer Rayhan Ali. Li pe dir, eski li permisib pou al majalis kot pe rakont lavi Imam Hussein e evennman Karbala? Listwar li tre inportan. Tou mizilman bizin aprann listwar, listwar islamik. Parski dan listwar, ou konn bann erer ki bann dimoun finn fer pou nou pa fer li. Bann defet, bann fayit, pou si nou tir leson. E osi bann sikse de bann mizilman avan, pou nou fer parey. Alor, listwar li tre inportan pou nou tir leson. Me selman, le problem avek sa listwar la, ena de problem. Li finn vinn enn selebrasion ki, la, pandan lemwa de Muharram, fer rakont sa zistwar la. La, li vinn enn inovasion. Parski zame bann savan, bann oulama, bann sahaba, oubien dan bann evennman spesifik, zot rakont zistwar pou sa evennman la. Savedir sa, deza enn ti fot ladan. Me deziem problem, se ke dan sa evennman, dan sa majalis ki bann dimoun ale la, sa zistwar ki rakonte, zistwar Imam Hussein, kouma ou pe dir, e zistwar Karbala, se bann zistwar ki ena boukou fos ladan. Kifer ena boukou fos ladan? Parski ena boukou bann zistwar ki Shia finn mete ladan. Parski bann Shia, zot finn azout bann kiksoz ki pena, bann foste ki ena konsernan Karbala, bann kiksoz inexak. Alor, pou set rezon ki nou konsey bann frer, bann ser, napa al majalis, parski sa bann informasion, sa bann zistwar la, li pa bann zistwar otantik ki pe rakonte. Kestion swivant. Kestion de la par de nou frer Muzaffar Ali. Dan fatwa de 204, ou finn dir ki kasida enn bida. Kifer? E mo finn al get fatwa 204, mo pa'nn trouve. Kapav mo'nn fer erer osi, oubien kapav dan lot fatwa. Me nou bizin met li kler. Kasida gagn drwa. Si ou pe dir Naat Sharif, Samem kasida la gagn drwa. Pena okenn problem. Kasida vedir nou fer bann eloz, eloz pou Allah, eloz pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan so limit ki nou gagn drwa. Pena okenn problem. Me kan li vinn enn problem, kasida, oubien naat, oubien bann ki pe koz, dir anashid, et cetera. Nimero 1, kan ena ler ladan, ler sante. Kan dimoun met ler sante, la li pa gagn drwa. Nou pa gagn drwa met ler sante dan bann kiksoz ki konsern ibadat. Deziem, kan ena bann parol shirk, bann parol ki sorti andeor Lislam, nou napa gagn drwa. Kan ena bann parol indesan, bann parol egzazere, bann parol bida, pa gagn drwa. Alor, sa bann kiksoz la, e sirtou kan ena lamizik, oubien ena bann background sonor ki finn aranze dan computer, tousala pa gagn drwa. Si enn kasida pena nanye de sa bann kiksoz la, be li halal, pena okenn problem. Kestion swivant, de lapar de nou frer, de nou ser Angel Nas, eski parfin lalkol gagn drwa mete? Eski kan nou fer salat, nou salat konte, kan nou met parfin lalkol? Le kat mazhab, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Shafi'i, zot dir non, lalkol li inpir. Savedir si lalkol inpir, parfin lalkol li inpir. Nou pa gagn drwa met lor nou linz. Si nou met lor nou linz, nou pa gagn drwa fer salat avek sa, nou salat pa pou konte. Me selman ki prev zot ena? Zot ena enn prev, me ladan li pa ena okenn plas ki finn dir lalkol inpir. Pena okenn plas. Lalkol, inn montre lalkol haram. Innama harrama alaykum. Allah finn fer haram konsomasion. Al-khamr, lalkol. Me pa finn dir ki lalkol inpir. Pena okenn plas, ni dan Koran, ni dan Hadis, finn dir lalkol inpir. Alor, pou set rezon ki boukou bann lezot bann oulama, de lapar de sa bann mazhab la osi, boukou bann lezot bann oulama, zot dir lalkol li haram konsomasion, me li pir dan so natir. Kom prev, se kwa? Ena de prev ki tre kler. Enn, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan finn dekret lalkol haram, bann sahaba finn kas zot bann barik, zot bann drom ki ti ena lalkol, zot zet sa lor semin andeor. Koumadir lapli, inondasion andeor. Alor, zame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot, be li inpir, sa bizin lave devan zot laport, lav zot lakaz, pa finn dir. Dezieman, lot hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn sahabi finn vinn donn li enn resipian an lapo ki ena lalkol ladan kado. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Eski to kone ki lalkol inn vinn haram?" Li dir, "Mo pa kone." Lerla ti ena enn misie koste ar sa misie la, inn koz dan so zorey. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn demande, "Be ki linn dir twa?" Li dir, "Linn dir mwa, be vann li plito." Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allah idha harrama shay'an harrama thamanahu." Kan Allah li fer enn kiksoz haram, li fer lavant de sa kiksoz la osi vinn haram. Alor sa dimoun la ki li finn fer, linn ouver sa resipian lapo la, li finn zet lalkol. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir li, be non, li inpir, pa zet li la. E ni Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, be lav sa resipian la. Pa'nn dir. Alor, bazan lor la, seki bann oulama dir, pena okenn prev ni dan Koran, ni dan Sunna ki lalkol inpir, e sa de prev la, li indik lekontrer. Alor, pou set rezon, ou bizin kone ou. Si ou swiv mazhab Hanafi, par exanp, ou swiv, koumadir, sa ki zot dir samem, ou pa sanze, alor ou pa gagn drwa met parfin. Vedir, si ou konviksion koumsa. Me si ou konviksion, ou trouve li kler ki pena okenn restriksion, ou gagn drwa met parfin, ou gagn drwa met parfin, ou fer salat avek sa, pena okenn problem. Kestion swivan. Kestion de lapar de nou ser Shaina J. Eski riye kas wazo? Alor, riye, ena trwa sitiasion. Enn dimoun li riye avan salat, pa dan salat. Ena wazo, li pe riye for for. Pena okenn diverzans parmi bann savan ki so wazo napa kase. So wazo pa kase. Mem si ena wazo, li riye for for, so wazo pa kase. Me si li dan namaz, li pe fer namaz, li gagn riye, li koumans riye. Si li finn riye, so lavwa pa'nn sorti, pena diverzans bann oulama ki so wazo pa kase, ni so salat kase. Si li riye, vedir san ki li tir lavwa, pena okenn problem. Me si li finn riye pandan salat, so lavwa inn sorti for. Eski so salat kase, so wazo kase? Wi, so salat kase, so wazo osi, so salat kase plito. Si li finn riye for for, so salat kase. Me eski so wazo kase? Ena diverzans ant bann oulama. Sertin bann oulama dir wi, so wazo osi kase. Bazan lor enn hadis ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man dahika fi salati", selwi ki finn riye a haute voix dan salat, "falyu'id al-wudu was-salat", ki li refer so wazo e ki li refer so salat. Me selman sa hadis la, li pa otantik. Li pa otantik. Alor donk, lopinion ki pli otantik, si enn dimoun pandan salat li riye, so namaz kase, si li riye a haute voix, so namaz kase, me so wazo pa kase. So wazo, li napa kase parski pena okenn prev ki wazo kase pandan salat kan nou riye. Kifer riye a haute voix, namaz kase? Enn dimoun dir, be kot prev ki namaz kase, riye a haute voix? Riye a haute voix, li vedir li kontredir salat limem. Parski enn dimoun, salat, li ena enn idantite. Wa qumu lillahi qanitin. Nou bizin ena limilite e konsantrasion dan salat. Si enn dimoun li pe riye, koumadir, savedir li pa, koumsi li pa dan salat. Akoz sa ki bann oulama dir, salat vedir kan riye, salat kase. Alor donk, wazou pa kase kan riye a haute voix, ki li swa ou dan salat oubien ou pa dan salat. Kestion swivan. Kestion de la par de nou frer, de nou ser, Sherazade, li pe dir, "Assalamu alaikum, eski, li anvi kone bann manze, bann nouritir ki vande dan Larabi, eski tou halal? Parski ena sertin dimoun pe dir sertin restoran pa halal dan Makka, Madina, parski zot kwi poul depi, vedir poule konzele sort Brezil. Eski li vre sa?" Alor, kiksoz ki mo pou konsey, momem mo konsey zot tou, fodre pa nou met an dout kiksoz bon avini koumsa. Li pa enn bon manier sa, li pa enn bon atitid, ou pou fer ou mem ditor. Si sakenn pou met dout lor zot kamarad, dan Moris nou pou met dout bann instans dan Larabi. Larabi pou met dout dan instans lor tel pei, tel pei. Me finalman pou ena enn dezord. Ou kan ou al Larabi, bann dimoun, linstans islamik laba pe dir ou sa manze la halal, me pena okenn problem, zot pran zot responsabilite devan Allah subhanahu wa ta'ala. Pena okenn problem. Parski si bann la finn trouv sa halal, nou pa pou al met an dout. Parey kouma dan Moris ena bann instans ki zot pe trouv li halal. Nou pa, oubien haram enn kiksoz. Nou pa pou dir zot pe koz manti. Dapre zot mazhab, zot finn trouv li halal oubien haram. Fodre pa nou fer sa vinn fasil koumsa, nou met dout lor dimoun. Alor donk, aster si ou pa anvi manze, fodre pa aster ou dekret li haram akoz ou pa manze oubien ou finn gagn dout. Alor nou bizin ena enn ti souples, enn ti fleksibilite pou ki nou viv trankil e osi nou pa donn difikilte dimoun. Kestion swivan. Kestion anonim. Assalamu alaikum, ti kapav donn enn eklersisman diferans ant loan de labank e loan Al-Baraka? Vi ki Al-Baraka so bann pratik li permisib. Loan labank, kategorikman li haram. Me Al-Baraka, normalman Al-Baraka pa donn loan, li finans proze. Savedir li finans ou proze, ou ena pou aste enn loto, ou ena pou ranz enn lakaz, ou ena pou fer sa, li finans ou proze. Savedir li pe finans larzan la pou ranz lakaz. Lerla, savedir sa profi la, lerla li pran profi lor larzan la. Savedir, ena bann prosedir teknik ki nou pa pou detay li isi la, kout tro long. Me selman, eksepsionelman, dan bann rar ka, li donn loan larzan. Enn dimoun, li donn larzan dimoun, me selman san lintere, ki nou apel sa al-qardul hasan. Al-qardul hasan, loan san lintere. Me sa tre rar. Savedir, pena okenn haram ladan. Savedir, ena enn bel diferans ant loan labank e loan Al-Baraka, si zot pe done. Kestion swivan. Kestion de la par de nou frer Ousaimin. Salam alaikum, Sheikh. Si enn group vinn dir ki seki li, li lor haq, eski savedir ki li finn vinn propriyeter din? Kan zot anvi zot kre problem pou anpes organiz program, oubien koumans tir defo ki lor mem akida, eski sete lapratik de bann salaf dan sa fason la? Mo pa pou koz lor bann lezot dimoun. Zot pran zot responsabilite devan Allah. Sakenn pou al rann kont ki zot finn koze ek zot labous, ki zot finn fer avek zot aksion. Sakenn pou al rann kont, e sakenn swa pou al peye dan lanfer, swa pou al gagn rekonpans dan Jannat. Sa se domenn Allah, Allah pou ziz sakenn. Mwa, mo dir ou, frer an Islam, pou mwa, mo pena BA, mo ena BA, mo ena enn Masters, mo ena enn PhD. Plis mo ena lezot sertifika ki dimoun kone, ki dimoun pa kone. Mo pa a la oter pou dir dimoun bidati, pou dir dimoun khawarij, pou dir dimoun moushrik. Mo pena sa grad. Sa grad la, li telman for ki zis bann lotorite dan Lislam ki gagn drwa donn verdik lor dimoun. Savedir, mo pa permet momem donn verdik lor dimoun. Alor, sakenn, vedir, pou asim zot responsabilite, parski lalang, pli boukou posibilite, li pou amenn nou dan lanfer. Dezieman, frer an Islam, nou devwar, se pa donn tit dimoun. Nou devwar, se edik dimoun. Kan dimoun li fer erer, kan dimoun li fer enn erer, nou edik li, nou rapel li so erer. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan bann sahaba ti pe fer erer, ena ti pe prosterne devan li, ena ti pe koz bann parol shirk, li ti koriz zot erer. Li pa ti dir zot moushrik, li pa ti kritik zot, li pa ti imilie zot, li pa ti fer bann kiksoz parey. Me li ti koriz zot erer. Se sa ki nou bizin aprann avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Koriz erer dimoun dan lameyer fason ki swa. Nou koriz erer dimoun. Parski personn pa anvi fer erer. Erer la, li finn vinn par mank de konesans. Enn dimoun inn fer enn erer involonterman. Alor sa, se enn kiksoz ki tre inportan. Trwaziem kiksoz ki mo konsey momem e mo konsey bann lezot frer ki pe ekout mwa, fodre pa ki nou atann dimoun fer erer, aster lerla nou pran sa, nou met an piblik. Nou pa fer sa, pa fer sa. Parski nou tou pou fer erer. Mo'nn ariv apepre 2000 fatwa pase. Eski ou panse mo pa pou fer erer? Eski ou panse mo pa'nn fer erer? Dan mo lespri, mo'nn fer enn erer, mo'nn koriz li. Enn erer ti arive, mo'nn koriz li. Eski mo pa pou refer erer ankor? Mo pou refer erer ankor. Me selman mo fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez mwa. Dan lavi osi, nou kapav fer erer. Konbien letan nou ena pou viv ankor, nou pa kone. Alor, fodre pa mwa, mo asize, mo ekout entel pe koze, mo rekord so erer. Enn lot pe fer kozri dan dimoun, mo rekord so erer. Dokter Pierre Baye pe fer fatwa, mo rekord so erer. Lerla mo pran sa, mo met sa an piblik, koumsi la, vedir la, entel finn vinn moushrik, entel finn bidati, fodre pa nou fer sa. Okontrer, nou bizin fer dwa ki enn dimoun, li pe fer enn bon travay, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez li, enn dimoun pe koz lor minbar, ki Allah protez li, ki Allah gid li. Kan mo trouv enn erer, mo konsey dimoun la dan meyer fason ki swa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa'idhum fi anfusihim." Ek bann ipokrit, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, koz bien avek zot an sekre, pou kapav zot sanz zot erer. Se sa ki nou bizin fer. Parski si nou fer koumsa, nou fer sa lapros la, inshallah, dimoun pou rekonet zot erer e zot pou sanze. Me si nou vini, nou koumans konfront enn dimoun, oubien nou denigre enn dimoun, oubien nou imilie enn dimoun, li, kouma li pou reazir? Li pa pou reazir pozitivman. Ki vedir ou finn fer tousala pou nanye. Zis, koumadir, ou finn imilie li, me selman li pa'nn sanze. Alor, ki nou devwar, nou lobzektif se kwa? Ki enn dimoun sanze. Nou koz laverite, nou pa falsifie laverite, me selman nou bizin konn koz li, alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou tou, ki Allah gid nou tou. Kan nou fer enn erer, nou bizin rekonet nou erer, e kan enn dimoun rapel mwa mo erer, mo bizin rekonet dan lameyer fason, si li dir mwa li, mo bizin aksepte e mo sanz mwa. Se sa ki nou fer dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou limilite, donn nou, vedir iman, me osi, li enn kiksoz ki tre inportan, kan nou pe presipite pou donn verdik lor dimoun. Lavi li long, frer an Islam. Demin, ki'nn rezerve pou nou? Ki'nn rezerve pou nou madam? Ki'nn rezerve pou nou zanfan? Nou pe presipite parfwa pou donn verdik lor X, lor Y, lor Z. Alor, donk, ki nou pa alaoter, ki nou pa sipoze nou, parski enn dimoun ki li'nn aprann zis kelke lane, li pa alaoter pou donn verdik sa kalite la. Me pou nou apre, konbien dimoun ti dan legarman finn gagn hidayat? Konbien dimoun ti gagn hidayat, apre inn gagn legarman? Alor donk, nou demann Allah protez nou, gard nou lor hidayat, e Allah gid bann dimoun ki pe fer erer ver le drwa semin, inshallah. Kestion swivant. Kestion de nou ser Yumna. Alor, eski ou kapav advise nou konsernan nail polish, eski li halal? Eski nou kapav fer namaz koumsa? Pena okenn problem. Nail polish oubien ninport ki sibstans ki ou mete lor nou lame, osi lontan ki li pa fer ditor nou lasante, osi lontan ki pena nanye dinpirte ladan, li halal, pena okenn problem, namaz konte. Me selman, ou bizin gete, eski li inpermeab? Si sa sibstans ki nou mete lor zong la, li inpermeab, ki vedir delo pa rant atraver, lerla ou pa gagn drwa met sa pou kan ou fer wazou, ou bizin tir li, lerla ou fer wazou. Me si li pa inpermeab, ki vedir ki ou finn met li, malgre sa delo li penetre alinteryer, ou gagn drwa met li fer namaz, pena okenn problem. Kestion swivant. Kestion de lapar anonim, eski enn madam gagn drwa al Jumaa akoz dan so landrwa ena dispozision pou madam? Meyer kiksoz se madam fer namaz dan lakaz. Me selman li gagn drwa ale. La tamna'u ima Allahi masajid Allah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, napa anpes zot madam al lakaz Allah. Wa buyutuhunna khayrun lahun. Zot lakaz meyer pou zot. Me selman si enn madam pe al Jumaa akoz konesans, la li meyer ki ale, li pa fer namaz dan so lakaz. Parski imazinn ou, 52 Jumaa dan enn an, 52 size li'nn aprann. Alor ki enn madam, si li res dan so lakaz, 52 size li pa'nn kone. Alor donk, si ena Jumaa dan ou landrwa, ale avek lintansion pou gagn lakonesans, inshallah. Kestion swivant. Kestion anonim. Assalamu alaikum. Eski li permisib dan swalat oubien andeor swalat pou met iniform lekol Royal Port-Louis, akoz lor so badge ena enn kouronn angle avek enn lakrwa kretien? Alor, nou pa gagn drwa met lakrwa lor nou. Nou pa gagn drwa fer namaz avek lakrwa. Me selman, konsernan iniform, sa zanfan la, li pena swa, li oblize met so iniform. Si li kapav, li enn badge ki kapav tire, savedir kan li fer namaz, li bizin tir li. Me si enn kiksoz ki'nn inprime, pena okenn problem, so swalat konte li. Si li kapav met enn jaket lor la, li tanmie. Me si li pa kapav, pena okenn problem. Me selman andeor lekol, pena lekol, li pa met enn linz ki ena lakrwa pou li vinn fer swalat, haram, pa gagn drwa. Me selman so swalat, mem si li fer dan sa linz la, so swalat li pou konte, inshallah. Kestion swivant. Kestion anonim touzour. Assalamu alaikum, Sheikh, dan salat nou lir, eski avan nou koumans lir Subhanaka Allahumma, avan nou lir Souratul Fatiha e enn lot soura, eski nou bizin dir A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim? Savedir, si enn dimoun li dir Allahu Akbar, eski li bizin dir A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, avan ki li koumans lir Subhanaka Allahumma, et cetera? Non, li pa lir. Kouma li finn dir Allahu Akbar, li lir Subhanaka Allahumma direkteman, san dir Bismillah, san nanye. Kestion swivant. Kestion de la par de nou ser Shaina. Li dir, eski bann zanfan kapav les seve large leswar? Vedir ki, eski bizin tres seve bann zanfan leswar, kapav les li large? Ena boukou dimoun dir, diab pou rant dan so seve, move zer pou rant dan so seve. Sa, se enn pir foste, sa. Me wi, ena enn ka kapav. Si enn madam, li pe al lor sime an piblik, li les so seve fane, savedir li dan dezobeisans. Parski enn madam, kan li sorti an piblik, li bizin met so hijab, kouver so latet. Si li finn sorti, so seve fane partou, ena enn risk ki li kapav et posede par Shaitan. Ena enn risk. Me selman, sa akoz so dezobeisans. Se pa akoz seve fane, akoz so dezobeisans. Me seve fane, ou dan ou lakour, pena personn pe get ou, ou dan ou lakaz, minwi, 1 er dimatin, ou seve fane, pena okenn problem, pena okenn restriksion. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.